И догӀа дохкуш дара вай тӀаьххьара цхьана шина баттахь, и меттиг Ӏаха а еш. 130 метр сов эккхаш Ӏаха а йина вай. ХӀинца тахана 6, ноябрь беттан 26-гӀа де ду вайна. Техника лакха тӀехула хьаялаеш ю, хӀинца тӀекхача герга ю и вайна. ХӀокхуза. ХӀинца йо меттигашкахула дуьхьал тӀедаха дагахь ду-кх тхо. И догӀа баьккхинчу некъана. ЧолгӀа меттиг ю хӀара вуно чӀогӀа. Делахь, алхьамдулиллахӀ, дегӀа довлур ду аьлла хеташ ву со вай кхуш, тӀедалур ду аьлла хеташ. Дала дайтинарг дийр ду, Дала мукъалахь. 2 сахьт хан йийза тхуна, и догӀа чуьра кхуза хьакхача, хӀара техника. ХӀинца хьакхаьчча, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим аьлла, Делан цӀарах царний, йо меттигера дукха хада а деш, хӀинца со тӀехь лаьтташ волу меттиг Ӏаха а йо. Яра хада дуьйлало тхо, ткъа и хьалабогӀуш болу некъ а, хӀинца и техника лаьтташехь цхьа 10 метр лахахь, 10-15 метр лахахь, и догӀа йоккха некъа тӀе арадуьйр ду-кх вай. ХӀара подъём дӀайийр ю вай. ТӀаккха кху некъа тӀехь хӀара а подъём хир яц-кх вай, Дала мукъалахь. Юха къахьегам деза кхузахь бохург. ХӀара йозанаш долу тӀулгаш долчохь ду-кх хӀара. Дуьххьара и некъ юкъахула сехабаккха лерина дара тхо, и меттиг жима шор йина. ХӀинца и газ дӀайигина йолу биргӀа йогӀу некъа юкъахула йигина. ТӀаккха цу дехьаш вай сехадоьдучу некъ аттахь бан йиш хир яцара вай, и биргӀа йолу дела. Цундела жима дӀа а хилла, дехьашхула дехьа сехадовла, и некъ дехьабер болчу меттиг дӀайолаеш доккху хӀинца дукха хадда. Иштта чу дийца дезаш ду. ТӀаккха аса шина сов юкъахула дӀадоху. Йо, кхаа-деа баттахь и догӀар хьа йоккха некъе дӀагбетташ даьхкина тхо, хӀинца 11 сахьт долуш, хьа а дуьйладелла, 2 сахьт долуш хьакхеча, я техника сехьа а яьккхина. ХӀинца яра сехьара дукха, некъ болчера дукха дуьйладелла-кх тхо. Иштта хьал ду-кх лам чохь. Вешничу ойла йистехь. Тхо хьалакхаьчна-кх хӀинца йоккхаза тхайн балха тӀе. Кхузахь. ХӀинца и до Артур ло юккъехь ву. Цхьа шеко йоцуш, 35-40 сантиметр ло ду кхузахь. Иштта йоккхаза йистехь. Иза Дала мукъалахь техника хьалалатийна болх дӀаболор бу. АлхьамдулиллахӀ, Делан дуьхьа ма дика гӀуллакх дира-кх. ХӀара техника кху сехьа яьккхина, стомар дийнахь. И дӀогахь яра техника, цигахула сехьа яьккхина, кху агӀор болх дӀадуьйладеллера. Стомар дийнахь, иштта делкъа хенахь хьа а кхаьчча, делкъана дуьйна. ХӀара техника цигахь ялара, хӀара болх сецбар-кх. Цу тӀе тхо а дахалур дацара, солярка тоьти дӀалур дацара дехьаш шу. АлхьамдулиллахӀ, хӀинца тахана тхо хьаладохуш, цхьайолчу меттехь 30, 35, 40 сантиметр ло ду диллина. Кхуза хаьхкина хьаладаьхкина, хӀинца техника хьалалатийна дохкуш ду тхо. Дала мукъалахь, хӀинца болх дӀаболор бу. Иштта кхуза ши экскаватор хӀинца хийцалуш ю-кх. Хундай дехьа яьлла, маш ю кхоссайола, Дюсан сехьа яьлла йолу. Цунна меттиг. Хьалаволавелла. Башни цига тракторна йолу дӀакхечийна ши. Дуккха вен шиш хьалаволавелла. Иштта вац чу вахар, ялхар йолчу агӀор. И цхьа фильтраш хийца, хийца, чӀогӀа хала хьалаве аса. Вер, вер. Хийца ши фильтраш. Ага. Мегар ду. И до, и хӀинца и следующий поворот, цигахь Ӏохкуш ду, ши бочка ду вай цигахь, солярка долуш. Цу тӀе кхаччалц бакъ безар бу, кхана веана, хьалавеана. Декабрь беттан 2 де ду. ХӀинца со меттиг кхаччалц сан некъ паргӀат баьккхина. Ахьа ваха, эми, кхузара дӀа. Цхьа 50 сантиметр хилар Ӏуьллуш ло ду. Дала мукъалахь кхана кхузара кхин а хьалавохуьйтур ву и. Тхаьш хьала а даьхкина, меттигехь тхайн болх дӀабийр бу. Иштта меттигаш дӀа чу дехьа, иштта лам богӀа а беш, кхузара дӀа тӀе некъ бига дуьйладеллера тхо. Дала мукъалахь. КхозлагӀа де ду. Хьала даьхкина хӀинца тхан эр техника хьала тӀегӀерташ ду тхо. Хенан хӀоттам, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа хаза бу, чӀогӀа дика ду. Жима шело ю, далахь, шело баш налкъа яц. Иза Дала мукъалахь болх дӀаболор бу. ХӀара бульдозер. Иштта новкъа хьадогӀуьйтур ю, ло дӀа а доккхуш. Шанту йохлуш ю. Хьалйолуьйтур ю, дӀош. Некъ дӀа цӀанбеш. Экскаватор болх беш ю. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. ХӀара бульдозер ло дӀа а доккхуш, маттал йолуш агӀо хьалйолуш ю. ХьалагӀерташ муьра шанту, некъ лайнах паргӀат боккхуш. ХӀара машинаш гуш яц кху юкъехь. ХӀаъ. АлхьамдулиллахӀ, некъ дӀа цӀанбеш йоккхаза. ХӀаъ, Нашха тӀехула седойла. Меттиг со хьавеа хӀинца. Мел кӀезга 70 сантиметр ву ду кхузахь. ХӀара вай иштта дукха а деш, хӀара Ӏаха а деш доккху. Ткъа меттиг чу а диссина, иштта шина талха юкъа волу дегӀадовла. Хьал шу йолуш. Тахана декабрь беттан 3-гӀа дийнахь Ӏуьйре ю. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа хаза хенан хӀоттам бу. Тахана йохкирнах хаза хенан хӀоттам бу, лан цхьа. Тхо лохуш ду, тӀаьхьа тхайн болх беш. Эццигара дуьйна ахьа ина вайра. Кхана Ӏийча, солярка ду хьаладаккха дезаш. Иза меттигара тхуна солярка хьаладаккха шен. Иза цкъа урс хьокхуш а вуьйцу Ӏукъарица. Терхье кхаччалц. Декабрь беттан 7-гӀа де ду вайна. Хенан хӀоттам, алхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика ву. Лахахь, гихтахь, селхана тахана минотана сецца доцуш, цхьа дай догӀуш, догӀу ду, цхьа дерза санна. Кхузахь селхана тахана иштта хаза хенан хӀоттам бу, алхьамдулиллахӀ. Экскаватор хӀинца ах сахьт хьалха хьалаьллера чуьра, солярка доьттуш. Солярка дахьаш. Эми хьалакхаьчнера. Эцу солярка доьттуш, хӀинца шен бахо дӀайолалуш ю. Кхунна тӀаьхьа и дӀо йолуш йолу важа экскаватор чу юьстур йолуш ю. И тарахь йолу, дӀайолалур ю и. ХӀара экскаватор. Иштта муххалана дӀа некъ баккха. ДӀаболийна цо, тӀехь болх бина цо. Кхин хьала а даьхкина. Болх дӀаболийна кхуза лохуш. Меттигера метта цӀанйина экскаватор дӀайийла цу бугӀалара. Изара отбойник юкъа чу юьстуш жӀов тоха. Декабрь беттан 10-гӀа де ду тахана. Иштта кхуза лам чохь. ХӀара тхай дукъ хаддеш, кху тӀехь белхаш беш лохуш ду кху. Ас лаьцна йолу отбойник тӀехь, теллинарг отбойник йолу экскаватор тӀехь. Мохьмад ву-кх, кхеран кхаччалц цигара даьхнина ялта эцна хьалавоьдуш. Мохьмад ламан кӀант ву. Мел доккха ло хиларх, мухха а некъ галбаьлла хиларх, аса шен шин КамАЗ тӀе хьала а оьхуш, кхузахь хьанал къа а хьоьгуш, рицкъ доккхуш лохуш ву шен бераш санна. Мохьмад. Тахана декабрь беттан 12-гӀа де ду вайна. Хьо дукха меттигахь тхайн болх дӀабеш доккхуш. Оцу экскаватор тӀера. И жӀов яра тхан галъяьлла. И цу тӀе цӀенниг ваьллина. АлхьамдулиллахӀ, болх чӀогӀа дика бо цо. И дӀо йолуш экскаватор ковш тӀе цӀена цергаш йоьккхина. Дина тасалар дика ду хӀинца, болх бо дика ду. АлхьамдулиллахӀ. Поднялся и до нас. Но, несмотря на плохую видимость, я решил всё-таки заснять работу грейдера. Картинка будет не ахти, но грейдер очень редко попадается в мой объектив. Поэтому, несмотря на невзрачность картинки, всё равно я его сниму. Изначально здесь, на этом участке, снег был где-то сантиметров 50-60. Но дни стояли очень такие тёплые, солнечные, и он потихоньку таял. 3, 4, 5 декабря мы пробили эту дорогу, расчищая от снега до озера и дальше, до Кхерити. Кхерити — это селение общества Экка. Теперь вслед за нами, уже основательно очищая эту дорогу, идёт вот этот грейдер. Грейдеру сейчас будет немножко полегче, так как мы бульдозером пробили изначально дорогу. Тайхана кху лаьмнашкахь вала дика хан ю. Говза белхало ву, шен болх дика бойзаш, дика беш. Дела реза хуьлда кхунна, ва алейкум ассалам. Сайхан, хӀума дуй? Салам да, шош ло ду. Ло ду? ХьалавогӀуш догӀури лаха? ДогӀу дара лаха. Сакан жела ло дара тхо хьадогӀуш, кхойсан. Бульдозер яханчохь мел атта хи дара ван? Ду. Бульдозер гӀо ду. Мегар Дала аьтту бойла. Иштта лам хада беш кху юккъе кодохкуш. Йоккха техника. ХӀинца ахь кхаьчча йиснарг йоккха меттиг яц. Ши хийцаелла. ХӀинца экскаватор хьалаяьлла, Ӏено йогӀаниг дӀа чу кхосса. И цӀанйина ма велла хӀара. Цо дегӀавер. ХӀара Ӏачунна, шечунна солидар тухуш волу. Юха гидромолот хьалаяьккхина оха. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика гӀуллакхаш доккху. АлхьамдулиллахӀ, хӀара трактор хӀинца масийтта дийнахь кху тӀекхача гӀиртинчу метте тӀе а кхаьчна, цигахь болх беш йолуш ву. ХӀара лам хада а беш, чу диссина тхо кхуш. ХӀинца Дала мукъалахь, иштта дӀа а гӀур ду-кх тхо. Дала дагахь.